Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յուսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Աստուծոյ փառք եւ գոհութիւն իր մեզի հանդէպ ցուցաբերած անհուն սիրոյն եւ գթութեան համար։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, ողջ առողջ վերադարձանք դէպի հայրենիք եւ դէպի Երուսաղէմ մեր ուխտագնացութենէն։ Եւ այսօրուընէ կը վերսկսիմ ամէնօրեայ նախաճաշները պատրաստել ու հրամցնել ձեզի։ Հաւատքով զօրացած եւ ծառայութեամբ, սիրելիներ, աւելի խորացած կու գամ Տիրոջ ըսելու. «Տէր, օգտագործէ զիս քու փառքիդ համար եւ մեր ժողովուրդի ծառայութեան համար»։ Ամէն կիրակի ձեզի կ'երգեմ Հայաստանեայց Առաքելական մեր Սուրբ Եկեղեցւոյ շարականներէն մին, որովհետեւ եկող շաբաթ երկու մեծ տօներ պիտի տօնենք։ Երեքշաբթի օրը Սրբոց Ղեւոնդեանց քահանայից տօնը եւ հինգշաբթի օրը Վարդանանց զօրավարաց տօնը։ Այս երկու տօները կը տօնենք, սիրելիներ, բուն Բարեկենդանէն անմիջապէս առաջ։ Եւ ապա կը սկսի Մեծ Պահքը։ Եկէք մենք ալ հոգեւոր իմաստով զինուինք հաւատքով, որպէսզի պայքարինք մեղքին դէմ, չարին դէմ, ինչպէս որ Վարդանանք եւ Ղեւոնդեանք պայքարեցան Պարսից Յազկերտ թագաւորին դէմ, որ ուզեց հայոց հաւատքը իրենցմէ խլել, այդպէս ալ, սիրելիներ, մենք մեղքին դէմ պատերազմինք, որ կ'ուզէ միշտ մեզ մեր քրիստոնէական հաւատքէն հեռացնել, Տիրոջմէն հեռացնել։ Այսօր ձեզի պիտի երգեմ Ղեւոնդեանց քահանայից նուիրուած օրհնութեան շարականը։ Ինչո՞ւ Ղեւոնդեանց քահանայից կ'ըսենք, որովհետեւ Ղեւոնդ քահանան, որ նաեւ կը կոչուի երէց, երէց կը նշանակէ քահանայ, ինք եղած էր Սուրբ Պարթեւ Հայրապետի եւ Սուրբ Մեսրոպ Մաշտոցի աշակերտը։ Անիկա նահատակ կրօնաւորներու խումբին ամենէն երէցն էր եւ ամենէն առոյգը, որ ժողովուրդը ոտքի հանեց ընդդէմ Պարսից եւ զօրացուց զիրենք, որպէսզի չուրանան իրենց հաւատքը։ Եւ Վարդանանց զօրավարներու նահատակութենէն ետք, 452-ին Յազկերտ, ուրեմն արքայից արքան պատանդ վերցուց բազմաթիւ նախարարներ եւ ինը աչքառու երեւելի կրօնաւորներ եւ զանոնք որպէս աքսորավայր ուղարկեց Վրկանդ իրենց նահանգը եւ այնտեղ բանտարկել տուաւ։ Ղեւոնդ երէց միւս կրօնաւորները քաջալերեց եւ նաեւ նախարարները, որ իրենց հաւատքին մէջ ամուր մնան։ Նոյնիսկ մոգպետը, պարսիկ մոգպետը, որ անոնց վրայ կը հսկէր, երբ տեսաւ անոնց հաւատքը, բազմաթիւ չարչարանքներու ժամանակ անոնց ցուցաբերած համբերութիւնը եւ տոկունութիւնը ու տեսաւ անոնց վրայ ծագած լոյսը, ինքն ալ դարձի եկաւ եւ մկրտուեցաւ քրիստոնեայ եւ նահատակուեցաւ Ղեւոնդեանց քահանաներուն հետ 454 թուականին։ Ահա, սիրելիներ, մենք Ղեւոնդեանց քահանայից տօնը ամէն տարի կը տօնենք Վարդանանց տօնէն առաջ, որպէսզի եւ յիշենք զանոնք, եւ յիշենք անոնց ոգին, որպէսզի մենք ալ, քահանաներս ալ, կրօնաւորներս ալ, իրենց օրինակով ապրինք։ Եւ իսկապէս սրտանց կ'աղօթեմ, որ իւրաքանչիւր կրօնաւոր մեր եկեղեցւոյ մէջ ինչ պաշտօնի վրայ որ գտնուի, ամենէն բարձր պաշտօնին, այսինքն կաթողիկոսական պաշտօնէն, մինչեւ ամենէն փոքր պաշտօն, դպրութեան պաշտօնի մէջ, ինչ պաշտօնի մէջ ալ որ գտնուի, կրօնաւորը ըլլայ սրբութեան մէջ խորացած եւ հաւատքի մէջ արմատաւորուած ծառայ, Քրիստոսի ծառայ, ազգի ծառայ, որպէսզի ժողովուրդը հոգեւորապէս արթնցնէ եւ դէպի Աստուած առաջնորդէ։ Աղօթենք, սիրելիներ, իսկապէս մեր եկեղեցւոյ կրօնաւորներուն համար, որպէսզի սրբութեան եւ առաքինութեան զգեստ հագնին, որպէսզի, սիրելիներ, ապրին սրբութեան կեանքով եւ ոչ թէ գայթակղութեան, այլ օրհնութեան եւ բժշկութեան պատճառ ըլլան բազմաթիւ հոգիներու, որպէսզի մեր հայրենիքի մէջ այլեւս օրհնեալ կրօնաւորներ ունենանք, մեր եկեղեցին պայծառանայ այն հաւատքով, որ Ղեւոնդեանց քահանաները ապրեցան եւ հետագայ բոլոր սուրբերը, ինչպէս Սուրբ Նարեկացին, Սուրբ Ներսէս Շնորհալին, Սուրբ Տաթեւացին եւ բոլոր սուրբերը։ Եւ մենք կարողանանք, սիրելիներ, մեր հաւատքի հօր Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի մեզի ջամբած այս հաւատքը փոխանցել յետնորդներուն, որպէսզի Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին միշտ օրհնութիւն եւ լոյս ըլլայ մեր ժողովուրդի կեանքին մէջ։ Այս շարականը, որ ձեզի պիտի երգեմ, կ'երգուի հետեւաբար Ղեւոնդեաց տօնի օրը, եւ ամբողջ կանոն մը կայ, այդ կանոնին առաջին երգն է օրհնութեան շարականը, որ կ'երգուի գիշերային ժամերգութեան ընթացքին։ Բառերը կը սկսին հետեւեալ բառերով. «Որ յառաջագոյն սահմանեցեր զփրկութիւն», որ սկիզբէն սահմանեցիր փրկութիւնը մեր ազգին, օրհնութիւն թացայ եղանակով, այս շարականը գրած է մեր լուսամիտ հայրապետներէն Սուրբ Ներսէս Շնորհալի հայրապետը, ինչպէս ինք է գրած նաեւ Սրբոց Վարդանանց զօրավարաց նուիրուած շարականը Նորահրաշը։ Վեց տուներէ կը բաղկանայ այս օրհնութեան շարականը։ Ես թարգմանաբար զայն ընթերցեմ, սիրելիներ, ձեզի այս շարականը օրհնութեան եւ ապա երգեմ։ Ուրեմն կ'ըսէ Սուրբ Ներսէս Շնորհալի հայրապետ. «Դուն որ հայոց փրկութիւնը սկիզբէն սահմանեցիր, որոշեցիր, երանելի Սուրբ Գրիգորը հրաւիրակ շնորհելով մեզի, մեզ որպէս առաքեալ ուղարկելով, անմարմիններու զօրքերուն հետ կ'օրհնենք քեզ, այսինքն հրեշտակներուն հետ կ'օրհնենք քեզ, ով ամենակալ Հայր»։ Սուրբ Երրորդութեան, ուրեմն, անձերուն նուիրուած տուներ են ամէն մէկ տունը։ Հիմա երկրորդ տունը Որդի Աստուծոյ կ'ուղղուի խօսքը, կ'ուղղէ խօսքը Սուրբ Ներսէս Շնորհալի եւ կ'ըսէ. «Դուն որ անոր դաւանութեամբ, այսինքն Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի հաւատքի դաւանութեամբ, քահանաներուն դասերը քեզի խաչակից ընտրեցիր, ոչ թէ փառք ուզեցիր ունենան երկրի վրայ, այլ խաչակից, քեզի հետ որպէսզի խաչուին, տանջուին, շնորհաբաշխ օծումով հովիւ եւ վարդապետ կարգելով, քու շնորհաբաշխ աջովդ զանոնք հովիւ եւ վարդապետ, ուսուցիչ կարգեցիր։ Անմարմիններու զօրքերուն հետ կը գովաբանենք քեզ, միածին Որդի»։ Հիմա Սուրբ Հոգիին կ'ուղղէ երրորդ տունը խօսքը եւ կ'ըսէ. «Դուն որ աւազանին մաքրութեամբ քու անունիդ զինուորագրուածները իրենց արեամբ պայծառացած մարտի մէջ յաղթող պսակեցիր։ Անմարմիններու զօրքերուն հետ կը բարեբանենք քեզ, ճշմարիտ Սուրբ Հոգի։ Կ'օրհնենք քեզ», չորրորդ տունը, «բարիքներու շնորհատու, որ որովայնէ ընտրեցիր քու փառքիդ հաղորդ սկիզբէն հրաւիրուածները, անոնց աղօթքով խնայէ մեզի»։ Հիմա սուրբերուն բարեխօսութեամբ կը դիմէ Սուրբ Երրորդութեան Աստուծոյ եւ կը խնդրէ, որ Տէրը խնայէ մեզի։ Սահակ եւ Յովսէփ սուրբ հայրապետներու հրամանով, Սուրբ Սահակ Պարթեւ հայրապետն էր, որ ննջած էր անշուշտ Վարդանանց պատերազմի ժամանակ, եւ Յովսէփ հայրապետն էր, ուրեմն, կաթողիկոսը, ուրեմն Սուրբ Սահակ եւ Յովսէփ սուրբ հայրապետներու հրամանով Ղեւոնդ սուրբ վարդապետը լուսաւորեց արի եւ քաջ սպառազէնները, այսինքն նախարարները, անոնց աղօթքով խնայէ մեզի։ Դուն անճառ լոյսէն մերկացածները, այծի գոյնով սեւցածները զատելով սուրբ հօտէն, քեզի պատկանողները ընտրեցիր ու հաւաքեցիր, անոնց աղօթքով խնայէ մեզի։ Անոնք, որոնք երկնային լոյսէդ մերկացան, խաւարի մէջ մտան, դաւաճանեցին, եւ անոնք, որոնք լոյսդ ունեցան, զատեցիր, ինչպէս ոչխարները այծերէն կը զատես, անոնց աղօթքովը, Տէր, խնայէ մեզի։ Իսկապէս, խնդրենք, որ Ղեւոնդեանց քահանաներու աղօթքով, սուրբերուն աղօթքով Տէրը խնայէ մեզի այսօր եւ մեր եկեղեցին սրբացնէ, մեր եկեղեցականները սրբացնէ, որպէսզի այս բոլոր նեղութիւնները, դժուարութիւնները, որոնք այսօր մեր եկեղեցւոյ մէջ կը կատարուին, մեր ազգի մէջ կը կատարուին, ամբողջութեամբ, սիրելիներ, սրբութեան աւարտ ունենան։ Կ'երգեմ այս սքանչելի շարականը։ Լսեցէք, սիրելիներ, սորվեցէք, իսկ սարկաւագներ եւ դպիրներ, լաւ պատրաստուեցէք, որպէսզի երեքշաբթի օրը այս շարականը սքանչելի կերպով երգէք եւ մեր ժողովուրդը այս շարականներուն ընդմէջէն Տէրը փառաբանեն։ Օրհնութիւն թացայ։ Օրհնեսցուք զՏէր, զի փառօք է փառաւորեալ, որ յառաջագոյն սահմանեցեր զփրկութիւն Հայաստանեայց, շնորհելով մեզ ռահվիրակ զերանելին սուրբ Գրիգոր, օրհնեմք զքեզ ընձօրս ամառնականացն Հայր ամենակալ, որ նորին դաւանութեամբ բնխաչակից քեզ ընտրեցեր զդասս քահանայից, շնորհաբաշխ օծութեամբ կարգեալ հովիւս եւ վարդապետս, գովեմք զքեզ ընձօրս ամառնականացն որդիդ միածին, որ մաքրութեամբ աւազանին եւ փրկական հաղորդութեամբ զզինուորեալսն անուանդ քո պայծառացեալ արեամբ իւրեանց յաղթող մարտի պսակեցեր, բարեբանեմք զքեզ ընձօրս ամառնականացն հոգի ճշմարիտ։ Օրհնեմք զքեզ շնորհատու բարեաց, որ ընտրեցեր յորովայնէ զռահվիրեալսն ի սկզբանէ փառաց քոց հաղորդս խնայեա ի մեզ մաղթանօք սոցա փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, Սահակայ եւ Յովսեփայ սուրբ հայրապետաց, Ղեւոնդի սուրբ վարդապետն հրամանաւ լուսաւորել զարիական քաջ սպառազէնս խնայեա ի եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից։ Ամէն, որ զմեր կացեալսն յանճալուսոյն ըսեւացեալս ի գոյն ածեաց որոշելով ի սուրբ հօտէն ընտրեալս կոյսն հաւաքեցեր խնայեա ի մեզ մաղթանօք սոցա։ Սիրելի ազգակիցներ, Տէր Յիսուս Քրիստոս ըսաւ. «Հունձքը շատ է, սակայն մշակները քիչ։ Աղօթեցէք հունձքի Տիրոջ, որ սուրբ մշակներ ուղարկէ»։ Աղօթենք, սիրելիներ, մեր կրօնաւորներուն համար, որ սրբանան, Աստուծոյ սուրբ ճամբաներու մէջէն առաջնորդուին եւ ժողովուրդը առաջնորդեն դէպի սրբութիւն, դէպի սուրբ երրորդութիւն։ Ամէն։ Աստուած թող պահէ, պահպանէ Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցին, Աստուած թող պայծառացնէ բոլոր ժողովուրդը, հաւատքի մէջ զինէ մեզ բոլորս, որովհետեւ, սիրելիներ, մենք ալ մեր ամբողջ կեանքի ընթացքի մէջ հոգեւոր պատերազմի մէջ ենք ընդդէմ մեղքին, ընդդէմ չարին։ Եկէք հաւատքի մէջ զինուինք եւ Ղեմոնտեանց քահանայից եւ նաեւ Սրբոց Վարդանանց զօրավարաց հաւատքի ամրութեան դէմ դնենք ամէն տեսակ մեղքերու, չարութեան, որպէսզի կարողանանք, սիրելիներ, խաւարին դէմ պայքարիլ եւ Քրիստոսի լոյսով լուսաւորուիլ։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։